Kunjämatix yatipxta markachirinaka receso parlamentario. Kamachinakarjamaxa diputados, senadores maranxa pä kutiwa samarapxi. Uksa tuqitxa provincias uksankir markachirinakaxa k'umiwayapxarakiwa. Provincias markanakar jakasir markachirinakaxa k'umipxiwa receso parlamentario samaräwi, utt'ayataki Constitución Política del Estado tayka kamachina, ukhamaraki reglamentos kamachinakapana, diputados, senadores maranxa pä kutiwa samarapxañapa, irnaqäwinakapata Asamblea Legislativa tuqina, uksa tuqitxa akhamwa amuyt'awayapxi dirigentes irpirinaka provincia Los Andes markata. Nayatakixa, y taqi khitinakatix provincian jakasipkta jupanakatakixa janiwa askikiti. Receso me parece que sería por demás, eso es darle como un premio a ellos, porque ellos no están trabajando legalmente. Diputada Margarita Tiñini, Movimiento al Socialismo tuqita sawayiwa, janiwa chiqpachasa samaräwi utjkiti, kunatix diputados jaya markanakat jutirinakaxa, aka samaräwinakanwa mantapxi markanakaparu, aruskipiri markachirinakampi kunaymana llakinakata, ukhamaraki yatiñataki kamachinaka, apsutaki Asamblea Legislativa tuqina sasaw qhanañchawayi. En estas dos semanitas que tenemos como vacaciones, no se puede decir vacaciones, vamos a estar en nuestras regiones visitando a nuestras provincias, a nuestras comunidades, más que todo con nuestras autoridades originarios, coordinando con nuestros representantes de nuestras autoridades originarios, todo eso. De los diputados no están trabajando, no nos visitan, vienen, pero simplemente vienen a representar como diputados, pero simplemente eso, ¿no? No nos informan qué se está llevando, cómo se está haciendo los proyectos, no hay proyectos. Asamblea Legislativa mantaniwa samaräwiru jutiri semana.